Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Iban. Dipancar terus ari studio BRTM Kuching, Iban pagi tu hari 6, 8 hari bulan 10, begulai enggau aku Vanessa Mering. Kita ngepun ke Iban enggau berita tu. Perintah niki ke penyampau bantu tumu belanja sekula BAP ngagai semua nembiak sekula ndak ngira penyampau penatai pemisi apa indai ngagai RM150 tahun baru nyenila nanti dibanding RM100 sebedau tu. Lebuh ti mantai ke ubah Undang-Undang Perbekalan 2023 bak Dewan Rakyat kemari, Menteri Wang Tengku Datuk Seri Zafrul Tengku Abdul Aziz madah ke bantunya dekat diberi bulan 1 2023 lalu dikarap oleh mantu Raban Apa Indai nyengula ke anak sidak. Tengku Datuk Seri Zafrul Madah Upis Menteri Pelajar KPM terus nerima agih belanja ke pemadu mayuh ianya 55.6 bilion ringgit bak anggar belanja perintah besar bak tahun 2023 enti dibanding 52.6 bilion ringgit tahun tu. Kelimpah harinya perintah dekat niki ke rega pemakai program pemakai tambah RMT hari RM2.50 ngagai RM3.50 ke Semenanjung lalu RM4 enti dibanding ngau RM3 sebedau tu di Sabah, Sarawak ngau Labuan berengkah bulan tu. Ia madah ke 777 juta ringgit ti diberinya dekat nguntung ke lebih 800 ribu ikut nembiak sekolah serta 7,300 ikut orang dagang pemakai ngau company tusu hari menua tu. Tengku Zafrul megak madah ke agih belanja 2.3 bilion ringgit kena nyedia kepalan ti engkeman serta likun ngagai nembiak sekolah. Ia ke alai 1.1 bilion ringgit hari agih belanjanya kena mikik serta ngangkat ke baru pemanas sekolah kebangsaan, sekolah kebangsaan Cina ngau Tamil serta sekolah agama. Ia madah ke 1.2 bilion ringgit kena ngangkat ke pemanas sekolah ti udah rusak, kelebih lagi kena nganti sekolah ti digagak ngena kayu, kelebih lagi di Sabah ngau Sarawak dengan 123 itik projek di Sabah ngau 182 projek di Sarawak. Ruang bilik orang ke boleh penatai pemisik nintiang bulan kurang hari RM2,500 serta bisik lima ikut anak atau ke lebih dekat nerima bantu keluarga Malaysia BKM bak penyampau RM2,500. Menteri Wang Tengku Datuk Seri Zafrul Tengku Abdul Aziz lebuh tik mantai ke ubah Undang-Undang Perbekalan 2023 bak Dewan Rakyat kemari. Madah katur barunya kena perintah ngelempung ke tating belanja ruang bilik orang tik mayuh anak. Tengku Datuk Seri Zafrul madah ke bak ruang bilik orang ti bisi empat iku anak, sida dekat diberi BKM bak penyampau RM1,000 nyentuk ke RM2,000. Bak ruang bilik orang ti boleh penatai pemisi RM2,500 ngagai RM5,000, penyampau BKM ti diberi ianya RM500 ngagai RM1,250 berpanggai bak pemayuh anak. Bak orang ketua umur ti nadai tawing serta sidak tiagi bujang. Raban tu dekat terus nerima BKM bak penyampau RM600 engau RM350 berpanggai bak penatai pemisi ti diuliah sidak. Tengku Zafrul madah ke dalam tahun 2023, bantu tambah RM500 ngagai apai tau ke indai tunggal TBC anak ditupik dekat diteruska. Tengku Zafrul madah BKM 2023 dekat merik penguntung ngagai 8.7 juta ikut penerima dengan harga belanja bak penyampau 7.8 bilion ringgit. Lalu program temegak endang bantu komprehensif ti diangkat mana harga nanti dibanding ke engkau bantu sara hidup 2022 kemungkur 5 juta ikut penerima ngena agih belanja 5 bilion ringgit. Balai Indai hari ruang bilik orang ke nerima bantu keluarga Malaysia BKM ti ngadakan anak dalam tahun 2023 dekat nerima bantu duit sekali bayar bak penyampau RM500 dengan program Cahaya Mata Keluarga Malaysia. Menteri Wang Tengku Datuk Seri Zafrul Tengku Abdul Aziz madah kagih belanja 150 juta ringgitnya dikena nambah ke penyampau anak mit tiada serta ngurang ke penanggul nembiak tasal. Bajet 2023 tu ianya tik kedua bak baruh perintah ke dipegai Menteri Besar Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob. Lalu ia tik kedua kenya langgur Malaysia ke-12 RMK12 di penyadi kena 27 hari bulan 9 tahun Siti Nyen kemari. Tengku Zafrul Madah kena merangsang mayu hagi raban induk bekerja baru pengudah timpuh career break ngetu nak lama hari gawak perintah merambu nyeliah ke cukai penatai pemisik ngagai penatai pemisik tidak diterima berengkah tahun 2023 ngagai 2028. Kena napi penanggul pengerai mental enggau penyarut ruang bilik, palan nyukung psikososial setempat deka diangkat manah agi. Nya alai RM8 juta diberi ngagai palan nya ti nyadi endur intervensi tumu sereta sesi advokasi psikososial enggau kaunseling. Perintah mega deka nambahka penyampau peresa saringan nengah subsidi peresa mamogram enggau program beperesa kanser serviks ba sida ke indu ngena agih belanja RM11 juta. Iya madahka pengawa beperesa kanser serviks mega deka diangkat manah agi nengah chara baru beperesa PCR ti dipejalaika Yayasan Rose nengah kerjasama begulai enggau Universiti Malaya enggau Universiti Malaysia Sarawak. Anggar Belanja 2023 ti dibantaika Menteri Wang Tengku Datuk Seri Utama Zafrul Tengku Abdul Aziz nyadi sebagi ari atur ti progresif kena mulai ke penegap ekonomi menua tu. Sapit Dekan Pansik enggau Pengawa Ngelakuka Barang Fakulti Ekonomi enggau Dagang Universiti Malaysia Sarawak UNIMAS Profesor Dr. Dayang Afizah Wang Marikan madahka atur nya endang senutuk bendar enggau gaya ekonomi menua kelebih agi inflasi enggau geopolitik menua. Profesor Dr. Dayang Afizah madahka agih belanja nya endang sebengkah ari atur ke manah ari perintah. Ngena belanja ti manggai RM372.3 bilion iya nya nambah 40 bilion ringgit enti dibanding enggau taun siti nyin kemari. Taja pen gaya ekonomi dunya ti enda tentu diatu. Jadi bajet 2023 ini bertepatan dengan apa yang kita sasarkan, iaitu memacu, bukan setakat memacu tapi going fast in terms of pemulihan ekonomi negara. Bukan setakat lagi gear 1 ataupun gear 2. Kita masuk dalam gear 3. Itu yang saya katakan sebagai progresif. Iya mansutka penerang nya ngagai pengarang berita udah lepas randau khas pasca anggar belanja 2023 ke diatur ba Konti Sarawak FM RTM Kuching. Berebak enggau nya, pensyarah kanan Fakulti Pengurusan enggau Dagang Universiti Teknologi Mara UiTM Pampang Sarawak, Dr. Abdul Jabar Abdullah madahka anggar belanja ti dibantaika nya endang nitihka perambu sereta ngemeratka pekara pelajar nyengkaum pelajar enggau latih teknikal enggau vocational TVET nyadi sebagi ari agih belanja ke pemadu besai iya nya RM55.6 bilion. Atur ti nikika gaji ninting taun KGT ti dibai ngagai taun siti ngelantangka ati bala pengerja pengawa perintah di Sarawak. Chairman Gerempung Pengerja Pengawa Perintah CUEPACS Sarawak Jubilee Jineh madah atur ti nikika gaji nya endang mantu ngelempungka kos ngidupka diri. Walaupun kita tak dapat bonus 101.5 bulan gaji yang diminta oleh CUEPACS, tapi kita sangat bersyukurlah setelah kita telah diberi bantuan khas RM700 dan RM600 untuk bantuan perayaan. Iya dirandau pengarang berita di Kuching udah ti beratika pengawa mantaika anggar belanja 2023 ti dikenataika Menteri Wang Tengku Datuk Seri Zafrul Tengku Abdul Aziz. Ba anggar belanja nya 2023 bela ngemeratka pengelantang raban pengerja pengawa perintah nengah atur meri subsidi RM100 kena ngaga insurans tauka takaful ruang bilik tauka home content ti berega RM20,000 nyadi atur kena mantu sida ti kena laban penusah. Kabinet Menua Sarawak udah ngemendarka agih belanja ba penyampau 50 juta ringgit taun baru nyin ila nengah program ti dikumbai Emergency Response Work kena miki infrastruktur ti rusak di Sarawak. Sapit Premier Sarawak Dato' Amar Douglas Uggah Embas madahka ninting maya penusah bah tauka ujan bangat kelimpah ari penusah tanah tusur, jalai tauka jematan putus, penusah nya ngujungka perengka infrastruktur di menua tu rusak. Dato' Amar Douglas madahka perintah menua beratka pasal penanggul nya lalu Opis Menteri Kerja Raya dipinta terus ngeripotka pasal penusah nya enti nyema iya bisi nyadi. Iya mansutka jaku nya ba aum pengarang berita udah lepas ke ngulu aum begulai enggau Komiti Penyangga Penusah Ngenyit Miri ke diatur ba bilik aum Opis Residen Miri. I'm very happy with their preparation. They are all very experienced. Some issues was raised and we are sorting it out. Kita menentukan bahawa segala kemudahan-kemudahan infrastruktur-infrastruktur dia disediakan. Ini termasuk pusat perpindahan sementara di Miri 48. Awamnya diatur nyadi ke sebengkah reatur kena nentu ke agensi ngau upis di Miri bersedia napi monsun timur laut ti dipelabak ke dekat nyadi di Sarawak. Bisi 627 palan pengenduh sementara PPS enggau 23 itik palan hadapan diatu diasuh bersedia kena napi penusah ti tau nyadi sebarang maya. Polis Kuching mujur nangkap geng Ali Kuantau ti suah ngerumpak kedai nyual mayuh bangsa barang ti dibuka 24 jam di Kuching. Kepala Polis Pelilih Kuching ACP Ashman Bajah madahka raban sida tu ti ngerumpak ngena senjata endang peranak menua tumpu serta berumur antara 20 ngagai 26 tahun. Berjaku bawang pengarang berita di Kuching, ACP Ashman madah kena 5 enggau 6 hari bulan 10 tu tadi. Kurang hari tempoh 24 jam udah sidak ti nerima report. Polis mujur ngetan ke 6 ikut lelaki peranak menua tu serta ngerampas kedak barang ti dipelabak dikena sidak ngerja penyalahnya. Modus operandi kumpulan ini adalah menggunakan parang, parang panjang dan parang kuantau pendek semasa melakukan kejadian samun bagi menakutkan mangsa-mangsa. Dalam masa yang sama, rakan-rakan suspek yang terlibat berperanan untuk mengenal pasti sasaran-sasaran yang mereka akan samun dan rakan-rakan yang lain akan memainkan peranan untuk menjaga laluan ataupun memastikan mereka ini tidak dapat dihidu oleh pihak berkuasa. Ia madah ke semua lelakinya ngembuan rekod penyalah lama yang kaum penyalah dadah ngau penyalah ti berkait ngau reta tengkira. Ia madah ke sekedak ari sidak megak ngembuan nyentuk ke 10 itik rekod penyalah lama. Kes penyalah ngerumpak tu suah nyadi kelebih agi lebuh maya tengah malam ngau dini hari serta dikerja bak palan dagang 24 jam lalu polis megak bisik ngerampas perengka pengangkut ti dikena bak operasinya. ACP Ashman madah ke semua sidak tu di Tan Reman 7 hari nyentuk ngagai 13 hari bulan 10 tu ila. Beritanya tadi ngujung ke berita Aiban kitai ke pagi tu. Aku Vanessa Mering madah ke diri mupuk dulu.